it's your birthday. We gon' party like it's your birthday. We gon' sip a Cardi like it's your birthday. And you know we don't give a fuck, cause that's your birthday. You'll find me in the club, bottle full of bub. Look, mommy, I got the ex getting it, taking drugs. Shorty, it's your birthday. We gon' party like it's your birthday. We gon' sip a Cardi like it's Michael Metro.
Adele no? Veramente? Se la conosci? Non è nostra signora. Todo piano já. Entendeu? Aí, ó, as rosas. Brasil. Quem é o próximo? Vai, Helena! Tanto auguri, amore! Auguri. Auguri, amor meu. Vai, faz um pedido, faz um desejo, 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 vai. Pega a torta na mão. Ah, já? Ok. Grazie! Saúde, galerinha. Obrigado, grazie. Happy birthday to you. Vamos fazer guerrinha, vamos fazer guerrinha. Brincando, vocês entenderam. Avete mandato bene, sì. Sì, non abbia niente. Mamma mia. Grazie. Io nunca faço live. Ma non è un momento. Obrigada, gente. Agora foi, agora foi, agora foi, agora foi. Agora foi meu aniversário. Ai, ai, que fofo. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday.